pinangaran sa kahoy na mapusugon, naging puso kang kabikulan. Banwaan na nasasangilan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagabsan, mga palaog ikangalalang. Isarog na pusog, masulog na salog, marambong nakapag-ibutan. Nagana, uswag pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswag pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswag pa, di pag-uulyo sa kinapan, sa gabos na panahon. Ikaw, mamuna ka, sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusuon. Ngunyan, ika ang istaran, banwaan na nasasangilan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagabsan. Kitang mga nagenyong maurag na Bicolano, marhay na mga tao. Nagana, uswag pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, uswag pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswag pa, di mag-uulyo sa kinapan, sa gabos na panahon. Ikaw, mamumutan sa kung pag-iikutan, sa inman magduman, ikukuraw ko sa kagabsan. Kitang mga nagenyong matitibay Bicolano, mauuran ng mga tao. Nagana, uswag pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, uswag pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswag pa, di mag-uulyo sa kinapan, sa gabos na panahon. Ikaw, mamumutan. Let's celebrate Peña Francia Fiesta 2023. August 26, 6 p.m. Miss Bicolandia Public Presentation at Vista Mall, Naga. August 27, 5 p.m. Miss Gay Bicolandia Public Presentation, Vista Mall, Naga. September 2, 6 p.m. Miss Bicolandia Swimsuit and Evening Gown Competition, Robinson's Place, Naga. September 6, 7 p.m. Miss Bicolandia Coronation Night, JMR Coliseum. September 7, 7 p.m. Miss Gay Bicolandia Coronation Night, JMR Coliseum. September 8, 3 p.m. Peña Francia Translation Procession from Old Shrine of Our Lady of Peña Francia to Naga Metropolitan Cathedral. September 8 to 16, 4 p.m. Tagboan Food, Music and Arts Fest, Naga City Hall Grounds. September 9, 7 a.m. First Bicol Regional CTP, Mapping, DRRM Parade Competition, and DBC, DLC, and Major X Exhibition from Panganiban Drive to Plaza Quezon. September 10, 7 a.m. Regional Major X DBC and Band Exhibition, Plaza Quezon, and Bicol Tattoo Arts Festival, Tagboan Festival Site, Naga City Hall Grounds at 8 a.m. September 13, 7 a.m. Scouts Parade and DXMC Competition from Panganiban Drive to Plaza Quezon, 3 p.m. First Naga City
City Inter-School Mass Dance Competition, Plaza Quezon, and at 6 p.m., Bicol Cosplay Arena, Tagboan Festival Site, Naga City Hall Ground. September Fiend, 7 a.m. Civic and Float Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon, and at 2 p.m. Peña Francia Boyadoras Festival Street and Pilgrims Dance Competition from Naga Metropolitan Cathedral to Plaza Quezon. September 15, 7 a.m. 13th Bicol Regional Military Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon. And finally on September 16, Traslacion Padanugan from Naga Metropolitan Cathedral to Reina del Bicol Landing at 3 p.m. and Peña Francia Fluvial Procession from Reina del Bicol Landing to Basilica Minore of Our Lady of Peña Francia via Naga River at 5 p.m. Naga na! Uswag pa! Peña Francia! The Peña Francia Festival Civic Events is brought to you by the City Government of Naga, headed by Mayor Nelson S. Legacion and Vice Mayor Nelly Diasis. Platinum sponsors: Butter Tray, Summit Hotel, official residence of Miss Bicolanja 2023, and Santero Residences Naga by Vista Estates. Sapphire sponsors: Coca-Cola, San Miguel Brewery, Suzuki Philippines Incorporated, South Star Drug, Deca Homes, Uma Residences, Futura by Philinvest, and Robinsons Naga. Pearl sponsors: Development Bank of the Philippines, Ver1 Rev Enterprises, Ionic Mineral Drops, LCC Mall, Quantrix, Caramel Bake Shop, Philworks Construction and Supply, and Mark Cafe. Ruby sponsors: Jollibee, SM City Naga, Pepsi Cola, Mang Inasal, Nature Spring, Villa Caceres Hotel, Carl's Catering, Chowking, Land Bank of the Philippines, Lotus Blue Hotel, PhilHealth, Ginebra San Miguel, Hotel Sogo, PLDT, Biggs, and DLTV Co., the official transport service of Miss Bicolanja 2023. Patrons: Dermis Incorporated, Nagaland Development Corporation, Mega Fishing Corporation, Moraville The Gardens, Yellow Cow, Bonaire Marketing Corporation, and IBM Philippines. Kasaysayan, haloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon. Naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasalingan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagamsan, mga palaog, ikangalalang, sarog na pusog, masulog na salong, marambong nakapag-ibutan. Naga na, uswag pa, mangenod sa pagbabago. Naga na, uswag pa, magayon na syudad ko. Naga na, uswag pa, di mag-uurgulyo sa ginapan sa gabos na panahon. Ikaw mamuna. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ikapinangaran sa kahoy na mapusugon. Ngunyan, ikaanstaran, banwaan na nasasalingan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagagsan. Kitang mga nagenyong maurag na Bicolano,
Sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Let's celebrate Peña Francia Fiesta 2023. August 26, 6 p.m. Miss Bicolandia Public Presentation at Vista Mall Naga. August 27, 5 p.m. Miss Gay Bicolandia Public Presentation, Vista Mall Naga. September 2, 6 p.m. Miss Bicolandia Swimsuit and Evening Gown Competition, Robinson's Place, Naga. September 6, 7 p.m. Miss Bicolandia Coronation Night, JMR Coliseum. September 7, 7 p.m. Miss Gay Bicolandia Coronation Night, JMR Coliseum. September 8, 3 p.m. Peña Francia Translation Procession from Old Shrine of Our Lady of Peña Francia to Naga Metropolitan Cathedral. September 8 to 16, 4 p.m. Tagboan Food, Music and Arts Fest, Naga City Hall Grounds. September 9, 7 a.m. First Bicol Regional CTP, MAPE, DRRM Parade Competition, and DBC, DLC, and Major X Exhibition from Panganiban Drive to Plaza Quezon. September 10, 7 a.m. Regional Major X DBC and Band Exhibition, Plaza Quezon, and Bicol Tattoo Arts Festival, Tagboan Festival Site, Naga City Hall Grounds at 8 a.m. September 13, 7 a.m. Scouts Parade and DXMC Competition from Panganiban Drive to Plaza Quezon, 3 p.m. First Naga City Inter-School Mass Dance Competition, Plaza Quezon, and at 6 p.m. Bicol Cosplay Arena, Tagboan Festival Site, Naga City Hall Grounds. September 14, 7 a.m. Civic and Float Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon, and at 2 p.m. Peña Francia Boyadoras Festival Street and Pilgrims Dance Competition from Naga Metropolitan Cathedral to Plaza Quezon. September 15, 7 a.m. 13th Bicol Regional Military Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon. And finally on September 16, Traslacion Padanlugan from Naga Metropolitan Cathedral to Reina del Bicol Landing at 3 p.m. and Peña Francia Fluvial Procession from Reina del Bicol Landing to Basilica Minore of Our Lady of Peña Francia via Naga River at 5 p.m. Naga na! Uswag pa! Peña Francia! The Peña Francia Festival Civic Events is brought to you by the City Government of Naga, headed by Mayor Nelson S. Ligacion and Vice Mayor Nelly Diasis. Platinum sponsors: Water Tray, Summit Hotel, official residence of Miss Bicolandia 2023, and Santero Residences Naga by Vista Estates. Sapphire sponsors: Coca-Cola, San Miguel Brewery, Suzuki Philippines Incorporated, South Star Drug, Deca Homes, Uma Residences, Futura by Philinvest, and Robinson's Naga. Pearl sponsors: Development Bank of the Philippines, Ver1 Rev Enterprises, Ionic Mineral Drops, LCC Mall, Quantrix, Caramel Bake Shop, Philworks Construction and Supply, and Mark Cafe. Ruby sponsors: Jollibee, SMCT Naga, Pepsi Cola, Mang Inasal, Nature Spring, Villa Caceres Hotel, Carl's Catering, Chowking, Land Bank of the Philippines, Lotus Blue Hotel, PhilHealth, Ginebra San Miguel, Hotel Sogo, PLDT, Biggs, and DLTV Co., the official transport service of Miss Bicolandia 2023. Patrons: Dermis Incorporated, Nagaland Development Corporation, Mega Fishing Corporation, Moraville The Gardens, Yellow Cow, Bonaire Marketing Corporation, and IBM Philippines. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan.
Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 2 kan bulan na Setyembre taon 2023. Liwat ming ihatod sa Indo ang mga bareta sa Nagang Union News, mga baretang tiniripon po Lunes, Sagkod Sabado. Live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, as in 89.5 radyo natin naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN News official FB page, YouTube channel as in Sepio Naga FB page. Sa pangaran kan Bilog News Team, ako pansendong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa tuyang mga bareta, mga autoridad padago sa sinikot, mabantay kontra illegal na droga, urog ngunyan na Peña Francia Festival. Ang detalyes haliki Risa Santos. Tulog darakulang operasyon kontra illegal na droga ang naitala sa Camarines Sur kan Philippine Drug Enforcement Agency ngunyan sa ng Agosto. Pinakahuri ang pagsakyada sa nagpo-posting vulcanizing shop sa syudad ni Naga, alagad Lungga, nin mga tulak as nagagamit nin pigtutubudang shabu. Ano man arestado sa nasabing operasyon. Front lang yon, titigil yung mga bus doon, then yung mga bus driver. Kung hindi man sila gumamit dun sa vulcanizing, bibili sila ng item, then aalis na. Yung iba po, gagamit dun sa area, doon na nila i-consume yung nabili nilang drugs. Kaya yung naging drug din po. Bayo subuot nin kinaaraman ang insidenteng ini sa paabutong Peña Francia Fiesta sa Naga. Alagad piga andaman kan ahensya ang posibleng pagdakul kan iligal na aktibidad durante kan dakulang okasyon. Makikipagtabangan ng intelligence operatives kan PDEA sa Philippine National Police, National Bureau of Investigation as in Public Safety Office para sa doble eswersong trabaho. Sigo po kaming mga intelligence na operatiba, intel na operatiba na makalat po, at the same time makakolect information kung may mga mabagsak po kay mga illegal drugs dito sa Naga, then coordinated man po kami sa iba-ibang law enforcement agency, arugang PNP, NBI, and digdi po sa PSO Naga City para po malimitaran o maiwasan po talaga na mapalakop ini kung na illegal na droga sa maabot na Peña Francia po. Kumbaga ano po kami doble trabaho para iwasan talaga, then maaraman mi kung igwaman o dae na mapalakop digdi kay illegal na droga. Sa ibong kaini, maduduganganin sa rupa ang 12 barangay na drug cleared sa syudad, alagad dakul pa ang 14 natatadang kaipuhan malinigan ang presensya kan illegal na aktibidad. Iniman ang ipiglatag kan PDEA sa third quarter meeting Naga City Dangerous Drugs Board as in Anti-Drugs Abuse Council kan Biyernes. Sa community na rin po, dapat po, pag may naaraman din po sila, arugan sa mga barangay, automatic po, i-report nila sa otoridad. Dahil na po pag sa dirihon ang impormasyon or dahil po sinda matakot na mag-share kay information sa muya, tatatabangan mo po sinda. Liwat pigdiskutir sa pagtiripon ang client flow for persons who use drugs in Naga City kung sa inpiglinaw ang papel kan pribadong sektor sa epektibong pagpautob kaini. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Puro kasanin klase sa gabos na mga eskwelahan sa Syudad ni Naga naging trangkilo, asin o tuninong. Ang detalye sa haliki Joel Solida. Amay na pinag-deploy sa mga estratehikong lugar asin sa palibot ka mga eskwelahan, partikular sa mga school belt sa Syudad ni Naga, ang mga miyembros kang Naga City Police Office katuwang ang mga force multipliers asin ang Public Safety Office sa aldaw kang burukasan ng klase, petsa 29 kang Agosto aldaw ng Martes. Sigon kay Police Master Sergeant Toby Bonggon III, spokesman kang Naga City Police Office, sa betong mas siguro na bakod lang sa daw kang mga eskwelahan magiging sanbado ang satuyang mga estudyante, mga paratokdo asin iba pang school staff nag-deploy sinda sa palibot kang gabos ng mga eskwelahan asin may mga police assistance desk, suway pa ang pag-assign ni mga police sa trapiko asin iba pang foot patrol na naglilibot maging sa loob ka mga campuses bilang police visibility na sarong pusog na paagi para sa crime deterrent. Sa mga main thoroughfares, sa mga tinampo to ensure magiging tranquilo ang bulos ng trapiko. And syempre, sa tuyang pag-provide ng security and safety sa mga eskwela, sa mga maestra, sa mga school officials, and even parents. And so far, naging matrangkilo man, mayo kitang nanutaran na insidente na may relasyon sa pagburukasan kang klaseng ngunyan na taon. And inipong sa itong personnel will not be staying only for a day,
kundi for the next few days pa po to ensure na magiging sigurado ang bulos, lalo na yung mapasiriring sa eskwelahan, si Maharali sa eskwelahan, tanganing kitang mahiling na Rimalaso. Iyan, naging cooperative man ang Lambang Saro, maski sa trapiko nga ni expected na talagang grabe ang gabat kan trapiko. Even ordinary days sa Naga, modesty aside, even ordinary days talagang matraffic kita. For obvious reason, Naga City as a center, one of the centers of trade in Bicol region, during daytime talagang grabe ang influx kan tao sa Naga. So expected tang grabe ang traffic. Lalo na ngunyan pagburukasan kang klase. Nangapunan man ang kapulisan na maging malikay asin marigmata ang gamosa, urog na sa mga estudyante asin mga magurang, ngunya na baralika na sa klase, nadakun man ang mga mararaot na mga elemento na sinasamantala ang pagkakataon na dangan tulos na i-report sa mga otoridad ang anuman ng mga aksidente o krimen nga rigmataon ng tulos ni magkakanigong aksyon. Ang Public Safety Office, Traffic Division, asin ng Naga City Police Office, nakipag-coordinar man sa mga school administrations sa mga eskwelahan na yaon sa main thoroughfares, nga rin daw papaano manesen ang traffic congestion sa oras ng ralaugad sa klase asin urlian kan mga estudyante. Siyempre, this will only be realized bako lang sa esperso kan sa tuyong mga personnel, kundi siyempre sa cooperation kan Lambang Saro. Si mga magurang, si mga school officials, and other concerned individuals. Nakipag-coordinate kita, sir? Of course, igo kitang coordination aside from our coordination with school officials, kung anong mga kaipuan nila. In fact, ang Philippine National Police po kaya is considered as one of the stakeholders of Department of Education. Mientras tanto, sinabi man ni Principal Sulficio Alvarez III, Principal kang Camarines Sur National High School, ang pinakadakulang public school sa Ciudad Dignaga na may sobra sa 10,000 na mga estudyante. Naging marayma ng pagbaralikan sa klase kang sa indang mga estudyante asin mga paratukdo sa ibong kandakulang populasyon kay ni. Asin aminado na pinaglalauman nindang madudugangan pa ang numero kan sa indang mga estudyante. Ulitan nagre-resibi pa sinda ng mga enrollees sagkod sa petsa 31 kang presenteng bulan. Sa teacher, akong problema. Actually, may mga nasubli pa nga ni ibang eskwelahan sa tuya. Ang kwento lang talaga, limiting factor, ngunyan nga ni nag-message sa mga SSDS, kung may shifting kami kasi kulang sa classroom. Kung pag hiniling mo siya, 99 duman sa Balyo, 63 digdig, gusto sabi mo yan, 162 classrooms kami na i-occupy niya pag-arog kayo niyong aldaw. Pagkabangi kaya, nakafocus na kami duman, 82 sections, kayang-kaya. May 99 kami duman, kaya sobra ito. Sa seguridad ng mga estudyante sa campus, nagdagdag man sinda ng mga security guards, katuwang paninda ang PNP as inang barangay Tanod na nakakasakop sa indang barangay, ang barangay Peña Francia as inang barangay Liboton. As far as security is concerned, mas kaligdi sa main and sa Liboton, may assure ko po giraray sa endo na kuyan iyan, pigkargahan meaning security guard by building, bako nang by school. By building po ang kaagmi sa Liboton ning security guard, duwa kada building. Aside kang duwang security guard na may shifting man sinda, and then may duwa man dyan na janitor. Kaya kung hihilingon apat yan na nag-iikot-ikot duman, at least with that number of personnel na igo kita, madali ang pagtao sa muya ng feedback kung may problema para makarespond kami outright. Gabos man yan, may radyo. So far sa Libotan, permi man kami nakikipag-coordinate sa Francia. And visible na maray ang police, kasubago si Police Puyantaligi, Station 3, Yarao Digdio, and then duman mo sa Balyo. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan Lambang na Genyo sa maugmang lugar.
Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Traslasyon Padanlugan from Naga Metropolitan Cathedral to Reina Please del Pico. settle down. Mapo na po kita kan sa tuyang press briefing. Kunya na aga. We have here in front our guest. Yaon po si Mr. Allen Riondanga kan City Events Protocol Public Information Office para sa mga aktibidad digdi sa City Hall, sa Tagbuan Festival and others. Our City Director Police Colonel Nelson Pacalso, and our City Mayor Son Ligacion, Father Pablo Carpio of Vice Rector of Basilica Minore, and our Head of Public Safety Office, Mr. Rene Gumba. Okay? Punanta na po sa tuyang press briefing. Kunya na aga. By the way, we are live at the Sepio sa Kuyang Bukita sa Facebook, sa YouTube. Ano pa? Sa dahil kasuray ko na kami. Sa kasuray ko na. And yan po digdiyan sa tuyang mga pag-iribas sa media, sa TV, and sa broadcast. Punanta na po sa tuyang press briefing. Kunya na aga sa paagi po kang pagtuon ng mensahe kan sa tuyang pong alkalde kan Surinaga, Mayor Son Ligacion. Mayor, good morning po. Maray na pag-aaga po sa tuya gabos. Good morning, Roy. Siringman pag taong galang. Yaon po kaibanan ta si Father Pablo Carpio, representing the Archdiocese of Cáceres. Siyempre si Mr. Rene Gumba, ang sa tuyang Public Safety Officer. Ang sa tuya pong City Director, Colonel Nelson Pacalso. And Sepio Head, Mr. Allen Riondanga. Sa bagong aga, ginibuta po itong tree planting under the Forest in Our Midst program. Kaibanan ta po si mga kandidata para sa Miss Bicolandia 2023. And ginibo itong tree planting in accordance with the design ka itong Boulevard River Esplanade duman po sa may Tabuco side kan Bicol River. So aasahan ta po na around 2 years from now igwanang nagbuburak po duman na banaba. Banaba po si pigtanom ta ini po baga kuyan ini indigenous resilient tree, especially duman sa areang ito kaipuhan na magtanong nin siring na kahoy dahil sa ngunyan medyo maduros po duman and mayong mga kahoy po duman na nakatanom along the boulevard. So inaasahan ta 2, 3, 4 years from now, marambong na po ito, ma-form na nin canopy. Tanganing si mga nagpapasyar duman sa lugar na ito, magayonon, may lindong. And sa ngunyan, pira lang, sinaitanong ta. Pero ipapadagos ta dahil within the year, matatapos na itong sagkod sa may Sagup Creek section. Next year, after the Sagup Creek, pupo na naman sagkod duman sa may boundary kan Naga Milaor. After the boundary, di bahala na po kayan ang probinsya o kaya ang munisipyo kan Milaor. Outside our territorial jurisdiction na po ito. Pero sisiguraduhon ta na magiging magayon ang lugar na ito na pasyaran, lalong-lalo na inaasahan taman sa masunod na taon sa ibang features kan People's Park and Recreation Center composing of around 6 hectares pupo ng tanaman next year. Pero ngunyan,
of course, Peña Francia Fiesta. As early as July, Allen, as early as July, kan ipinaluwas na si executive order. Nagpuo na po si various committees sa preparasyon. Manunungod man sa kanya-kanyang programa, kanya-kanyang events na naka-assign sa INDA. So magkakapira po ito. And I am happy to have observed na angabos na mga committees naghihiro even without me every now and then being consulted. Ang mahalaga po, tinaawanan ta po sinda nin kanya-kanyang tasking with corresponding authorities. So insofar as the civil aspects of the Peña Francia Fiesta is concerned, insofar as those events na ang sponsor, ang mapadalagan, iyo ang lokal na gobyerno Kanaga, I think we are all set. We are ready. So at yan, didetalihon po yan. Bago po ako magtapos kan sa kuyang preliminary statement, allow me to acknowledge the presence of the chairman of the Archdiocesan Commission on Liturgy, si Father Glenn Ruiz. Ayan. So, ayan. Good morning sa tuya po, Gabos. Thank you, Mayor. Po nin statement ang sa tuyang Vice Rector kang Basilica Minore, Father Pablo Carpio. Sa ngaran po kang sa tuyang namumutan na Archbishop of Cáceres, si Muy Reverentissimo Rolando Tria Tirona, asin man kang Rektor kang Basilica, si Monsignor Noe Badiola. Yan po ako digdi sa pagrepresentar, asin magayuno na ang naging opening statement ni Mayor. Yaon ang assurance sa satuya Gabos na ang simbahan asin ang syudad, ang local government unit kang syudad ni Naga magkasaro, magkaantabay, join hands pa, no? Tanganing masiguro na ang Peña Francia celebrations this year will truly be safe, secure and solemn, and thus we shall have a meaningful and fruitful celebration kang fiesta. Nagirumduman ko lang, Mayor, if I may add, seminarista pa kami kato, si Archbishop Legazpi, pigi-insisted talaga niya na ang salog pangatamanan ta. Takong namumutan ta talaga ang satuyang mahal na ina, devoto talaga kita kang satuyang mahal na ina, aatamanan ta ang salog, ta inaagihan niya ni ina kada Peña Francia. Kung inda kung nagigirumduman pa po nindo, panag-aagi po bag ang fluvial, uwa ka dyan mahihiling mga ina na pinaparigusan ang sa indang mga aki habang nag-aagi si ina. Kaya obligasyon ta talaga na pangatamano na malinig, kung pwede nga ni, maambisyonan ta, maging potable ulit ang tubig dyan sa tuyang salog. And saro dyan, sigurado sa ma-contribute ka ini ang pagtatanom ng kahoy sa gilid kang salog. So, thank you very much po sa esperso kan sa tuyang lokal na gobyerno kang Naga. As in, I believe I can assure you now that the Archdiocese will be working with you hand in hand as regards taking care of our environment, especially ang Naga River po. Thank you very much po, Mayor. Thank you, Father. Thank you man po sa Ido. Toy, thank you. Thank you po. I would like also to acknowledge ang iba pong kaibanan sa Naga City Police Office, Lieutenant Colonel Jose Pasape and Police Senior Master Sergeant Tobias Bungo ng parapayag kang NCPO. Okay. Sir Rene Gumba, sir. Statement. Sige po. Diyos maray na aga sa sakong mga dating pag-iriba sa seminaryo, Father Glenn, Father Pabs, si Mayor and our City Director. So sa Gabos po na nakaantabay ngunyan, arog po kang nasabi ni Mayor Kasabago, as far as the JOC is concerned, we are nearing 100% preparedness.
May mga nagkakapirang detalyes na lang po na titimplahon, na ayuson sa task group level. As you all know, the Joint Operations Center is running at least 7 task groups. So ini pong 7 task groups na ini, gabos na nagpipreparar kang sa indang mga deployment, pagpuon sa traslasyon hanggang sa mga parada, abot sa satuyang fluvial procession, and nakadagdag pa po so bar examination na kasabay man kang Peña Francia Fiesta. Kapiestahan na gayo, so inot na aldaw kang bar examination. So as we partner with the church, we are also working with the Supreme Court on the bar examination details. So mga detalye po, araatyan garo kung may mga kahaputan. Thank you po. Good morning. Thank you, Sir Rene. We also would like to call Sir Allen Riondanga of CEPIO. Maraming na pagkaaga po sa tuya, Gabos. Mayor Son, Father Pabs, Sir Rene, to our City Director, Colonel Pacalso, Father Glenn Ruiz, sa iba mga pag-ariba sa media, sa nakaantabay po sa tuya sa social media. Good morning po. Ano po ang sabi din ni Sir Rene, samuya po sa partikang events, we are nearing 100% also po sa mga preparasyon para po sa mga different civic events of the city. Tama-tama po sa itong lokasyon, digi sa City Hall grounds. This will be our Tagboan Festival site, Tagboan Arts, Food, and Music Festival site. Kaya kung mahiling po din do ang mga tents, sirao na para sa pagpreparar sa nasambit na okasyon. Ini po parte, kaptang ini ka itong polisiya na pigpaluwas ni Mayor Son, na pig-aprobahan man kan Joint Operations Center, pig-suportahan ka sa tuya pong simbahan, na ang sa tuya pong kasentruhan, in particular CBD1 from Naga Metropolitan Cathedral, including all the plazas thereat, no, sa loob ng CBD1 sa sentro, is declared a pilgrim zone. Kaya ang pwede lang po duman si mga parada sa mga prosesyon. Asin po ang mga non-religious events, arog kan mga concerts, arog kan mga competitions, will be held in private spaces or other spaces, development sites like and other government sites like the City Hall grounds. Kaya si mga konsyerto po digdigiribuhon sa satuya pong City Hall grounds sa laog ding siyam na aldaw. So pagkatapos lang po ang traslasyon, digdi naman po kita matiripon at around 7 we'll begin our opening of the Tagboan Music, Food and Arts Fest. Kaya po may mga exhibit pong gigibuhon digdi. We have 40 food concessionaires from small entrepreneurs sa Naga. Tayo po ang Muyatan Tabangan. Ang mayor ta pong mga matauning musika, iyo po sa mga local artists. Kaptang po ini kan kasuguan kasong alkalde to help in ensuring economic empowerment of our local artists. Kaya po even the talent fee rates, no, igo pong standard na pigtatao na ang syudad, bako sa itong pareho kang standard na pigtatao sa mga tugtugan sa bar, tugtugan sa mga resto bar. Ini po, this is already a government standard rate sa tuya. Tangarig, kumbaga kwenta bawi duman sa mga nagkawararang income kanakaagi pong pandemya. So, ini po sa tuya pong way of helping out our local artists. For Miss Bicolanja po, sa Atyan, gigibuhon ta naman ang swimsuit and gown competition sa Sarong Mall, Robinson's Place, Naga. And andam na po ang satuya pong Miss Bicolanja Committee. And ngunyan po as we speak, halos patapos na ang stage kan Miss Bicolanja sa Jesse M. Robredo Coliseum. By September 3 po, andam na ang stage, pwede na po itong hilingon. Ang satuya pong mga performers, ang satuya pong host will be Miss Thea Tomalia, the 2018 Miss Eco International, and MJ Ordeliano. These are GMA artists. Then our performers will be Michael Sager and Jeric Gonzalez. Aro po ining singer. So we will be
staging the Miss Bicolandia on time. Hopefully po 7 talaga po makapuon kita dahil po dapat pag alas 9:30 tapos na po ang kabilugan kan sa tuya pong okasyon. Ang mga parada ta po andam na, nailuwas na po ang gabos na listahan ka mga partisipantes para sa DRRM parade, naipost na isini sa Naga City Government page. Nailuwas na naman po ang listahan kan mga kabali sa drill competition kang military parade na igibuon sa September 10. Nailuwas na naman po ang listahan kan mga kaiba sa military parade competition para sa September 15, no? Nagigibuon po sa syudad. Ang pigahalata na lang po is the listing from the DXMC competition. Medyo puro problema lang po sinda dahil nagdagdag sa indang participants. Kung paano ninda po pagkakaniguon itong allotted time sa inda. Pagkatapos po kaya bago niyan kang Scouts Parade, susundan man niyan kang first mass dance competition. Ini po kada eskwelahan dai mababa sa sanggatus, no, na mga parabayli ang mabayli sa plaza kada eskwelahan, and that's 15, no, 15 na eskwelahan, so around lampas po, more or less po, mga 1,800 participants duman sa first mass dance competition after the Scouts Parade. So may mga ano po kita, may mga bago po kitang mga okasyon ngunya na piyesta. And kung anong ko po ang oportunidad to thank the Basilica Minore. Ngunyan po, kung magigiramduman ta, after 3 years, no, na dai po nadagos ang Boyadores Festival, Street and Pilgrims Dance Competition. Dagos po yan ngunyan with 10 competing units. Nagpapasalamat po kita sa Basilica dahil pigtugutan po kita na ang gagamiton ta pong andas sa paghatod kiina hali sa Naga Metropolitan Cathedral. Ito pong old palakin. Ito pong ginamit na andas. Kung may girumduhan po nindo, ito bagang may mga itong garo panganuro na andas. It's an iconic palakin na huring ginamit kang si ina nagtagilid as in na rip off si Bado ni ina sa prosesyon sometime in 1997. So ito po ang gagamiton pagpahiling kan sa tong renewed spirit of devotion, no, na pwede tang gibuhon ang pagprosesyon sa sarong solemne as in matuninong na paagi na dai na babastos, dai na lalaag sa mandatang sitwasyon ang satuya pong mahal na ina. So we're thankful to the Basilica Minore for lending us the palakin, that iconic palakin being used kaidto pa during the Traslasyon and Fluvial Procession. So mabalos po and good morning. Thank you. Sir Allen, Father Glenn. So, maray naga po sa Indogabos. So, sangaran po kang samong Arsobispo. Inot nagpapasalamat po kami. Lalong-lalo na sa tuyang Mayor. Mayor, thank you po. And to the GOC. So, ngunyan man po, sa side po kang simbahan with Father Pab and the Archbishop, naghingo na, nakalatag naman po ang samuyang mga aktibidades sa sinplano, lalong-lalo na ninhulita. Dakulao na bagay po ang ginibo po kang sa tong lokal na syudad na gibuhon ang aldaw na ini na para sa mga pilgrims na pinagsabi. Ang gabos na madigdi, gabos mga pilgrims. Kaya po, human po yan talaga ang pinakapuso, lalong-lalo na sa liturhiya. Takong gabos po madigdi pilgrims, kaya piginungamin po ang sa mga liturhiya sa napag nagdidigdi, nagpapamibi, asin nagsusungko kina. Kaya po ang tulong sa tong simbahan, halos naghanda na po ang cathedral, ang basilica, asin ang Francia. In fact po, nagpuo na kita kang nobinaryo kay Divino Rostro sa Francia kang petsa 30. Kaya yaon na po, naghihiro na po ang satuyang celebration liturhiya manunungod ki inaakisin ki Divino Rostro. Siring man po, ang sarong pinakamahalaga po ay pang pinakamahalagang bagay na samong pinaghahandaan. Iyo po ang duwang simbolo kang Peña Francia na selebrasyon, inot ang traslasyon. So piglatag minan po si mga participants saka si mapa kung sain
Maapon po kitang Pransya. As in, ang fluvial procession na yuman ang pinakatapos kang dakulang bagay na kiina dyan sa Bicol River. Kaya po, magayon man po ng gabos madigdi pilgrims, kaya animan lugar ta talaga maging lugar ning pagpamibi asin para sa Diyos. Asin urog kina, poon Pransya, Cathedral, and Basilica. So salamat po sa lokal na gobyerno for declaring that area as truly a pilgrim zone. Tanganing maging para talagang para sa gabos ng mga pilgrim. Salamat po. Thank you, Father. And for the last, Colonel Nelson Pacalso of Naga City Police Office. Thank you. Magandang umaga po sa ating lahat. With regards to the security preparations na yun po ang nakatask sa amin sa Naga City Police Office. We have already conducted several meetings with the security agencies, the Philippine Army, Philippine Coast Guard, Philippine Navy, the Bureau of Fire and Protections, our force multipliers, para po sa preparation natin dito sa Piña Francia Festivals. And masasabi natin na almost 90% ang ating preparation ready tayo. So sa ngayon ay mayroon pa tayong several meetings na naka-schedule para po ma-plansya lahat at matapos ang ating preparation. Thank you. Maraming salamat po. And before we start our question and answer, I would like to acknowledge our friends from the media. Kada estasyon na lang po, yan po ang Radyo Bicolanja, Radyo Pilipinas, yan man ang GNN, ang Asintado, ang Idol FM, ang Brigada News FM, DWNX, DZOK, and ang City Events, ang ANN News, yan man ang Bombo Radio, GMA 7, and Bossing FM. Maya ko na lingaman? And ang also we have Net 25. Okay. Okay na? So we will come now to the question and answer. Aron po kan dati sa ginigibuta. Name, day ko man kamo nagkabaranggit si pangkawanan. Name and our station. And kung sisay ang didirektataan sa tuyang kapot. Inutom ko na si Melvin Machado kang Asintado. According to age in the radio. Usida, ni kayo inot kami. Morning, sir. Melvin Machado from Asintado sa radyo and One Media TV48 Naga. Kay Sir Rene, sir, previously napag-ulayan sa weekly press con sa public safety itong sa deployment ng mga augmentation force. And lately with Sir Toby, sabi niya na may bagong scheme or sistema pag-abot kayo itong augmentation force sa kasisaydang deployment. May we know kung ano si maging sistema kang deployment kang augmentation force as in kung taano tapig adaptar ang bagong scheme na ini kang lokal na gobyerno sa piyesta. Thank you, sir. Iya po. Good morning, Giraray, Sir Melvin. Ini po kaya ang nag-handle kay ni sa tuyang task group on security. The augmentation teams will be working closely with the leadership of the task group security, which is led by the Naga City Police Office. So adjustments po sa deployment sa Indagaro. So detalye. Although di ko aram kung ano so pwedeng i-divulge publicly for the security deployment. Apo. So if it's okay with you, pwede yes, sir. i-pasa With respect kay Sir Police Colonel Pacalso, sir. Yung kada event lang, yung sinasabing by event, saka magdi-deploy ng karagdagang tauhan na darating and pag walang malalaking event ay alis muna sila sa area or sa Naga City, balik sila sa unit. Pwedeng maklaro po ito, sir. Thank you. Yes, sa ngayon mayroon tayong konting adjustments. During our augmentation forces will be based on the gravity or gaano kalaki ang ating events. So, ang na-concentrate tayo during
translation and the fluvial and other activities ay medyo nababawasan sila. Pero however, marami pa rin tayong augmentations requested from our regional office. Also from the Philippine Army, the Philippine Navy, and the NCF also ay magbibigay ng 120 students from sa kanila. So, ibig sabihin, sir, yung translation and fluvial, doon marami ang augment. Ibig sabihin, marami tayong makikita mga personnel, mga law enforcement personnel, sa military, civic, kabilang ba ito doon sa sinasabi ng malalaking activity na pwedeng maglagay tayo ng mas maraming law enforcement? Yes. So? Sa military, mayroon din tayo, and then sa civic, mayroon din tayong augmentation. However, hindi na ganong kadami. Limited lang, nabawasan lang ng konti. May we know the number, sir? Kung ilan, sir? As to the fluvial and translation, yung the same last year, 1,200 more or less ang ating na-request. And then sa military, mababawasan lang ng konti. Sir, isa na lang po. Sir, yung nakikita natin na palaging yung Philippine Army, yung Philippine National Police, nakasama doon sa pag-secure ng andas. Yung ganun pa rin ho ba yung magiging makikita natin sa translation and fluvial procession? Mayroon tayong konting adjustments doon sa the Philippine Army will be kasama nila ang PNP na mag-secure sa area security na lang sila, and then ang magboboyadores will be from the PNP. Thank you, Melvin. Chris? Morning po, Chris Novella, GMA7. To Colonel Pacalso, sir, yung 1-2 sa PNP lang po ba yun? And if we are going to combine all forces, the law enforcement agency and other force multipliers, ilan ho ito, sir? Sa ngayon, hindi ko na-compute, but the 1,200 will be from augmentation, galing lang sa regional office yun, plus our forces, yung PNP Naga, tapos mayroon pa tayong Philippine Army, and from the students, so marami-rami yun. Aabot tayo ng more or less, siguro aabot tayo ng mga 2,000. Okay, Mayor po. Mayor, may statement si LGU Naga with regards to the recent incidents allegedly sexual assaults. Mayor, makaka-apekto ba ini sa lalaomantang pagruso kan devotees, mga turista, bako lang sa luwas kang Naga kundi sa ibang parte kan Pilipinas? Sa hiling ko daiman, kaya po nga nagpa-imbestigaan sa inyong lingkod, kaibanan po ang Public Safety Office, Siriman and Philippine National Police, para maaraman kung totoo ba talaga o dai. Medyo dai maray kung totoo. And kung totoo, kaipuhan na may mga intervention measures na gibuhon ang gobyerno sa paagi kan lokal na gobyerno kanaga katuwang ang Philippine National Police. Kung dai man siya totoo, kinakaipuhan na perming may pasiguro po kita. Ako tanggapon ko po sa Indo. Sagkod ngunyan, igwang mga insidente na daita paaram kung totoo o bako. May mga nagngangalas kung taano tapig delete si mga posts. Ano ang dahilan? May paapod po ako as early as last Monday, August 28. Dawa po ito holiday. Text ko po si mga persons concerned. Niya ko, ready akong maghalat sa mayor's office 10 o'clock in the morning.
Mayo pong nag-abot. Another meeting was set yesterday, September 1, 2 p.m. This time, ang supposedly maatubang sa Sainda, si Mr. Rene Gumba. Pero sa pagkakaaram ko, mayo man nag-abot. Except itong makikipag-ulay po sa Sakuya sa Monday at 11 o'clock. Pero si iba, tulo pa, mayo. May nagsimbag sa kuya na yaon daas siya sa Manila and therefore dai makakaabot kasuod ma. Pero today, mabalik daas siya. Nag-reply ako sa iya na kung pwede mag-atubang siya sa Sakuya next week. So either Monday, pero ang sinabi ko sa iya, Tuesday at 8 o'clock in the morning. Mayo man simbag. So, base man po sa investigasyon na pigkondusir kan PSO, mayong siring na pangyayari. Based on the supposed individuals or officials na present at the place and at the time that the alleged incident transpired. Pero totoo man o bako duwang bagay, ang pakiulay ta, dai nagatungan kan iba. Lalong-lalo na kung iba ang dahilan, kung iba ang motivation. Ang syudad Canaga, sa tuya po ini. Syudad ta po ini. Dapat ipinapahiling ta ang pagpadangat ta sa satuya pong syudad. Kung di man totoo, di ita paluwason na makatakuton na sa satuyang syudad. Ang makonsuelo, tas yung mga nagtatararam na makatakot, garo igwang ibang intensyon. Di ba? Pero in doing so, paano na lang si pagmakulugta sa satuyang syudad kung iyo talaga yan ang purpose. So, ipapadagos po si investigasyon, aaramunta kung ano ang nasa likod, kaini, ano ang katotohanan. But even before the result of this, you will please take note that last week, this week, the past days, nagpaapod po baga kita in meetings with separate meetings with the Philippine National Police and another separate meeting with barangay officials, the punong barangay chairman of the Committee on Peace and Order, as well as Chief Tanod and si Anom na mga chief of police kan anom na police station sa satuyang syudad. Siyempre kaibanan si satuyang city director as in iba pang haralangkaw na official. Bilang pasiguro, yun na ini si mga intervention measures ta. Tanganing mapanatag ang buot ang isip bako lang kan mga taga-Naga kundi si gabos na nag-iigdi, nagbibisita, si magiging bisita ta sa papaabuton na Peña Francia Fiesta. Siguraduhan ta po na maging safe, orderly, ang gabos na mga events, may seguridad na namamatian, bako lang si mga taga-Naga, kundi si satuya pong mga bisita. And iyo man ini si magiging dalan para mas maging solemne ang celebration ta, kan kapiestahan, especially the religious aspects thereof. Okay. Lastly po, since lifted na si state of public health emergency, pira po ang piga-expect ang madigdi, turista, local, and sa lawas kan syudad na mga deboto? Daita man po talaga, mayo kita magiging exact figure o number. Pero
kung matatandaan, last year, iyaon pa, dahil pa, tama to, si lifting kay itong Declaration of National Health Emergency, nangyari lang last month, was it last month? Last year, yaon pa siya, di ba? And at least in the entire Bicol region, kita sinainot na nagkusog buot na puna na itong mga big gatherings, especially itong Peña Francia Fiesta Sigabus na events connected duman. Kita sinanginutan. And it turned out, based on our monitoring of the numbers of individuals na nagpo-positibo sa COVID-19, na mayong pinagbago. As early as July of last year, August, and then September during the various events. After that, in the month of October, pare-pareho po yan. Halos pare-pareho. Dahil po nagdo-double digit. And right now, zero po siya eh. 0, 0, 0, 0. Several days na po. Minsan may saro na nagpa-positive, pero bako na siyang araw kayan ka-alarming. Kumpara ka nagpupuon pa lang si pandemyang COVID-19. And given the interventions of the Department of Health and such declaration of the President, sa hiling ko po, mas dakol ang numero kan mga deboto, kan mga bisita na mapunta digdi po sa satuyang syudad. Again, dahil ko po may mga kapagsabi kan exact figure, but I am confident na mas halangkaw kesa last year. Thank you, Mayor. Next question, Donna. Miss Donna. Good morning po. I'm Donna Canieba po of Net25 and Radyo Bicolandia. Sir, kay City Director muna, Nelson Pacalso. May kaugnayan pa rin po, sir, doon sa mga harassment na napopost sa social media. Ano po ang reaksyon ng PNP sa mga ganitong issues na parang yung tao ay talagang sa social media na sila nagsisik ng justice and nakakalimutan na po nila na yung pinakang unang-unang step na lumapit po sa atin, sa ating tanggapan, and how the Philippine National Police will be dealing this kind of issues, sir, lalo na yung mga napopost na pwedeng totoo, pwedeng hindi totoo, at pwedeng makatulong at pwede ding hindi makatulong, sir. Yes, thank you very much. Ang PNP ay during one of our weekly interactions with the media, iyon ang isa sa aming panawagan na hanggat maaari ay kung may nalalaman o nakita sila na krimen or anuman problema ay pwede nilang ipabot sa PNP directly. Although pwede naman din sa social media at ang ginagawa natin dito, katulad ng sinabi ng ating mahal na mayor, ito ay iniimbestigahan natin din at kami ay, although kahit na hindi sa amin directly nagsumbong, ay iniimbestigahan po namin yan, pinupuntahan po natin sila para kung sa ganun ay matutulungan natin. Muli, tayo po ay nakikiusap at pwede pong lapitan natin ang ating member ng PNP kung saan man kayo naroroon para ipabot ang ating hinaing kung mayroon man. Thank you. Alas po kay CD. CD, may ano po ba? May epekto po ba yung medyo adjustment sa augmentation dito po sa nagpapatuloy na election period? Kasi di ba po may kanya-kanya din naman na mga ginagawa o responsibility yung ibang mga unit na gusto sana nating kunin bilang karagdagang pwersa, sir. Opo, isa yun sa dahilan kaya tayo ay nag-adjust ng ating augmentations. However, in-ensure lang natin na ang ating activities dito ay magkakaroon pa rin ng kasiguraduhan na katulong namin, na tutulong sa amin na mag-maintain ng security and safety
traffic, VIP security, especially at mayroon tayong mga VIPs na darating, especially during the fluvial. So, nag-adjust tayo every event. Dito sa mga malalapit na provinces, yun ang kinakausap natin para sila yung madaling mag-usap in case na kailangan natin ang augmentation. Last na lang sir, kay Mayor na po, Mayor San Legasyon. Sir, magkakaroon po ba tayo ng consideration sa pagpapatupad po ng tawag dito, curfew sa minor? Ngayon pong inaasahan natin na mas maraming tao po ang pupunta, pamilya sir, may mga minor na inaasahan sir na lalabas din. Ako sa iling ko po, may sufficienting panahon para sa INDA. Sa loob ng 24 oras, ang bawas man lang sa INDA is 6 hours. Diba? Ang sa tuyang curfew is from 10 o'clock in the evening up to 4 o'clock in the evening. 4 o'clock in the morning. So, 6 hours. Inaasahan ta na mayo sinda sa luwas. In public places, public spaces. This is for their own protection. Haya. May intindihan man yan kan mga kamagurangan. Thank you, Mayor. Miss Tonet. And then after you, Danny. Okay. Hello, good morning po. Antoinette Eduardo from One Media TV 48 Naga. Gusto ko lang pong susugan si Enot na kapot ni Miss Donna. Itong katakod kang social media. Dakula talaga siyang ngunya na kinakampang taman na issue na iyon na to ang ginagamit na kumbaga pag may mga experiences dumana na dulok. Ngunyan, siguro ang kapotan ko, either ki Mayor, you as being a lawyer, or ki COD, igwa po ba kaya na pwedeng hampangon na kaso? An si isay man na aramta para lang detalya siguro sa publiko, ano ang pwedeng makahampang na kaso? Kan sarong ma-post sa social media, kung halimbawa mapatunayan na an sa iyang post fake or the totoo. Anyone, Mayor or COD? Yan ang dahilan kung ano tapig-refer ta po siya sa tuyang City Legal Officer kay Attorney MacGyver Orbina. Sa hiling ko po, depende yan sa nature and then sa statement na babanggiton, isusurat, as in ibabariwas sa paagi kan Facebook, sa paagi kan social media. Pero ang pakiulay ko, iyon na sana maging responsabling namamanwaan ang lambang saro sa satuya. Ang satuya mga netizens na inaapod. Siring man, si nagko-comment. Day tulos magtubod. Igwang natural tendency ngunyan na naoobserbahan sa indong lingkod. Na kung ano si pig post, tinutubod tulos. Di ba? Without checking, without verifying the veracity, the truthfulness of the post. O kaya, pag napapatunayan na bakong totoo, o kaya pag nag-delete, suspect na po tulos yan. Tano tayo di-delete kung totoo? Di ba? Ano ang ikakatakot? Nag-post ka nga ni. Di ba? Dapat pag nag-post ka, kaya mong panindugan si pig post mo. Ano man data kung ang nagpo-post mga troll? Igwang mga troll account sa kung ganyan. Igwang mga page na ang creator troll. Kaya di pisilon. Di ba? May pinapasubaybayan po akong page. May pinapasubaybayan akong troll account. Igwa na po akong na-discover na page. Aram ko kung si Isay ang nasa likod. Igwa na din po akong mga nagka-discover na troll account. Aram ko din kung si Isay si nasa likod. Pero syempre, di pisilon pagkadakol.
Di ba? Ang saro sa napatunayan ko, igwa na garo grand design, may politika sa likod eh. Pero sana, lalong-lalo na sa araw kaining panahon, ang isipon asin ang paurugon kung ano si Maray para sa Naga. Kung ano ang Maray para sa satuyang komunidad. Saka na po itong politika. Harayo pa man sa barangay. Si Sakuya pong mga pakiulay, pag may nagko-courtesy call, courtesy visit sa kuya, pinapakiulayan ko po talaga na dai mag-iriwal. Either sa laog kan barangay, sa pagkakampanya, dai magpakaraot ning kung si Isayman na kandidato. Ilatag lang kung ano ang gigiribuhon, kung ano ang kayang gibuhon. Asin sana iyo yan si maging basihan sa pagboto sa Sainda. Itong para sa local election, 2025 pa ito. Kaya sana magpurondo muna. Si ibang may mga ambisyon, harayoon pa. Pambihira, ano. And they magamit din mga fake accounts, itong pages na create for political purposes. At any rate, sa mga netizens, maging conscious po kita, maging aware po kita. And then, let us always remember na pag may kinaaraman po ang syudad, ang seguridad, kan sa tuya pong mga namamanwaan, pwede man po nitong idirekta sa Sakuya o kaya kay Mr. Rene Gumba, kay City Director Nelson Pacalso. We take action on all complaints. Bako man kaming manhid, ano? Rest assured of that. Okay. Ini man pong ikadua kong hapot para anyone from the priest, Father Glenn or Father Pablo. Kan nakaagi po kayong taon, kadakol pa kitang restrictions, pag-abot sa traslasyon and fluvial, pag-abot sa pagboya. Ngunyan po ba, ano ang mga dapat ang pagirumdumta duman sa mga maatindir ng traslasyon, lalo na tapaparanina? Inot po sa translation procession in flu duman sa mga ma-participate, so nagpaluwas naman po kami. So siring kang dati na dapat ang pinaka-basic na dadarahon sa mga rosary, handkerchief, and di po kita magdara ng mga darakulang bag for security also. Ang saro pa, para man duman po sa mga ninulitibig lift naman sa COVID-19 mga protocols, halos free na po kitang mag-participate sa tuyang traslasyon. Kaya lang sa moya talagang pakiulay, pag-abot duman sa mga buyadores talaga na ituhong duman sa pagsasakat sa anda. Sana mawara tayan o luway-luway tang mahali. So, tanganing maging solemni. Kung mahiling po nindo ang inot na procession, solemnihon, pag-abot sa likod, medyo nagre-revoke. Pero yaong pa manggiray paggalang kina. So, siguro po yan ang samoyang mga papangiturugan. And also, kung mahiling po nindo sa fluvial, naka-in place naman po ang samuyang mga kaipuhan dyan, lalong-lalo na sa mga parasagwan at sa mga paratukon, and they're already nag-undergo naman po mga formations. And then along the way, mahiling ta po na may mga prayer stations yan na mag-guide sa tuya sa satuyang traslasyon. Kaya siguro po, iyo po yan ang satuyang pick in place sa pag-abot sa traslasyon na gigibon and fluvial procession po. Father, ang paghadok, dahil pa man giraray pwede? Ang paghadok po... Sa imahe. Una ko pati nakubhanan pati ako. Sa imahe, Father. Nice to net. Okay. Namula pati si Kuya. Okay po. Naka-in place naman po ang mga kuyan dyan dahil halos mayo na kuya naman kita. Hali naman si Van. And then, siguro, yan pa man girariguro ang paglikay sa sadiri.
And although mayo na, but at the same time, yaman giraray ang satuyang gabos na expressions ki ina nagigibuhon sa traslasyon and fiesta ni ina. Thank you, Father. Last na lang po. Last na lang kay Sir Allen. Ang internet connectivity po kaya, permiyan na concern pag traslasyon. May pagkakataon kayo ito na sabi, mayo ngayong internet, pero biglang nagkaigwa. Tapos man magkakaigwa or biglang pag on the mismo, mayo palan. Ngunyan po, ano ang anatakayan rule? You may be referring tabi, Ms. Tonet, sa ko yan. Signal jam. No, signal jam. Okay. Ang pagpuputol po kang signal o ang pag-re-retain po kayan is lodged with the security cluster. Kita po na-rely sa kung ano ang assessment, ang risk assessment, security assessment, kan security cluster. Tas hindi po kaya ang mga members kayan manlain-lain, yaon dyan ang NICA, yaon dyan ang National Intelligence Center. Yaon po dyan ang intelligence network and kapulisan. Yaon din po dyan itong mga katuwang ta sa barangay para sa ground feedback. So kung ano po si Sahiling Linda na, kan last year po kaya, ano ang nahiling? Hababang maray ang risk, no? Mayo ning huma na nahiling. So the shutdown was made for only 30 minutes, no? To check, no? Kung igwang maidudugang for risk, sabi nga Ken, risk reduction pa, further risk reduction. Pero as it is being implemented, ang sabi kang security cluster, based on feedback, mayo. Kaya the signal was restored after 30 minutes. Ngunyan pong taon, dahi taman pa aram, no? Dahi taman po isip, no? Kung kita po nagpaplano, ang JOC nagpaplano, ang may mandatang kaisipan nagpaplano man, no? Kung sophisticated ang intelligence network ta, sophisticated din ang kayan, intelligence network kayan. So depende po how the security cluster will triangulate ini pong mga risk factors. So we will abide, no, sa decision po kang security cluster. May kasabihan po ba kita sa Bicol, aliwalas pierde, no? Maray na pong mag-ingat kita. Dahil taman po kaya sigurado ang panahon, dahil taman sigurado ang sitwasyon. But of course, kung kita po sa public information cluster ang hahaputon, kung kita sa partita, mas ugma kita, mas muyatang mayo ning signal shutdown. Because of so many factors, no? Dahil siyempre kita ang nagpapaabot ng impormasyon sa tao, si signal is very very essential in public information. Kita pati kadaklan sa tuya, data naman ang gamit, no? Pag nagputol ng cellphone signal, mayo din kitang data. So although po good thing ngunya na taon sa JOC, bako na lang NTC ang member. We have the big telcos, no? Being member already of the Joint Operations Center Utilities Cluster. Kaya po, coordination will be very swift, coordination will be very smooth, and hopefully po, the security cluster and the utilities cluster will have an understanding kung ano si pinakamaray na gibuhon to minimize risk during the Peña Francia Fiesta. Thank you, Sir Allen. Next is Mr. Mike Marfega, followed by Danny Cuerdo and Mayra Revilla, Paulo Papa. So please limit your questions to one and one follow-up. Kadakol pa po. Itong reaong paduman, kadakol pa, nakapila. Thank you. Hello. Good morning. Good morning po sa Gabos. Mike Marfega of Bossing FM. Inot ko nga po kay Sir Allen. Sir Allen, ano po ang reason for declaring Pilgrim Zone ang CBD1? And pwedeng maaraman mi, ano ba ang mga ipinagbabawal sa inaapod na Pilgrim Zone? Ano ba ang mga lugar padigdi sa Naga na declare ta as Pilgrim Zones ngunyan na Peña Francia Fiesta? Thank you very much, sabi Mike. Kung may kiramduman ta po, basically po, the Pilgrim Zone Declaration of the city
specifically that made by Mayor Nelson Ligacion, is very much aligned with the declaration already made through a presidential proclamation. Ang Naga po baga sa Camarines Sur was declared pilgrimage capitals of the Bicol region in 2010. Sa tuya po, kumbaga si syudad po, sisimento sa naman, kung ano na so yauna, ano kita. We are a pilgrim city of Naga. So being a pilgrim city of Naga, mahalaga po na igwaman kitang, sabi nga ni Kayan, area within the city where the pilgrims can really say, this is our zone, this is our place. The pilgrim zone po basically is an area na intended one for the rest of the pilgrims. No? Kumbaga, makapahingalo sinda, kumbaga, kadaklan po ba kaya mga peregrino, pagbanggi, ang gusto naman kayan, matuninong na lugar. So, kaya po hinali si mga mariribok na konsyerto sa kasentrohan. No? May konsyerto duman. Yaon po digi sa City Hall. If they wanted to enjoy, to be entertained, you go to City Hall. But since yaon po si ina sa Naga Metropolitan Cathedral, and the Naga Metropolitan Cathedral coverage, no? Ang cathedral po kayo baga parokya man ni San Juan Evangelista, and it covers all sentro. Kaibanan po dyan pati ang Naga, ang merkado publiko kang syudad. So given that, dahil yaon duman si ina, it covers also the rest of its jurisdiction. Kaya po limitado sa nato sa Pelegrino. In fact, may sarap pa pong pulisiyang pigpalawas ang syudad na agabos na maiba sa parada after the parade are considered pilgrims also. Kaya po nga ni ibaga ang tapos ngunyan sa Plaza Quezon, madiretso na ang mga nag-iba sa parada towards the Porta Mariae of the Naga Metropolitan Cathedral. Tapi kasabi ta po baga ang parada daa pagpasalamat kiina, pag-onra kiina. Pero dapat tayo siya magtapos consiring sa plaza. Matapos dapat siya sa simbahan, which is very near to the plaza is the Naga Metropolitan Cathedral. That is the reason po kaya ini mga lugar na ini yaon si pagpartisipar sa civic events pero matapos siya sa pagtauman giraray ning pag-umaw kiina. Yan. Ano po ang mga bawal sa lugar? Basically po, yun na to. Bawal si mga konserto sa lugar, bawal si non-religious events, basically non-religious events, except ito pong mga traditional parades na dumanta talaga sa ginigibo sa sentro. Tangarik pong focus din, focus na maray ang sa tuya pong mga peregrino, duman sa what really is the fiesta is all about. And this is giving ina the respect, the devotion that is entitled to her. Kaya po baga isinuway ta ang mga turugtugan. Ta ini po kumbaga ini po bangot na lang ini sa fiesta. Bako man po an konsyerto an mayor na rason kang fiesta. Bangot lang kita. Kumbaga pagkatapos kang pagal, igual lang sisibugan to be entertained. Pero kita po bako kita ang mayor na rason why the fiesta is being done. Bako si mga parada. Kuyan lang po yan. Dugang lang yan para magkaigwa ning ibang kumbaga ning festive atmosphere. But ang pinaka-importante man po giraray are the religious events that are being organized by the church. Maidagdag ko lang. Even ang City Hall, bako siya appropriate place for concerts, for non-religious events. Bako ini. Ta ini government center supposedly. Kaya lang mayong viable option as of now. Wait until 3 or 4 years from now, we will have an appropriate place for this kind of events. Papangaranan ko na, itutukdo ko na. Si Satuyang People's Park and Recreation Center. Duman sa may Bicol River, Tabuco side, where we have around 6 hectares for various purposes.
o kabali na ang mga arog kaining events. Okay. Follow up ko lang tabi, Sir Allen. Garo kaya maluwas na ang pag-declare ta as pilgrim zone kan CBD kan mga plazas. May oras lang parang dahil pag-aga magiging maribok siya. So pagkabanggi dapat talaga as in sinasabing rest day. Pwede man mag-rest ang mga tao na igwa po nin mga activities na ongoing. So depende na lang kung ano siguro ang itutugot na mga activities kan city or kan simbahan. Halimbawa, pwede kitang igwanin mga something na religious activities na gigibon sa Plaza Quezon, pantang si mga tao nakatarambay duman, naghahalat duman o nagpapahingalo sa mga oras na yan. Tama tabi, Mike. In fact, Mike, ang banggi, panahon kang prosesyon. Panahon kang prosesyon. Kung hihilingon ta po ang kalendaryo kang Naga Metropolitan Cathedral, haros po pagpuon ning banggi, prosesyon na ang kasentrohan. Kaya po may aktibidad po talaga sa sentro. But these are processions organized by the church. Si Perdon Procession, si Don Processions, dyan po gigiribuhon sa kasentrohan kang syudad. So, kaya po nga ni, lang siya, focus dumang kita sa religious, and kung may mga non-religious man, parada, no? The parades. Dahil po pagkatapos kang parada, dahil konsiderado man silang pilgrims, ang tapos po kayan, duman sa Porta Mariae, na sa pakiulay ta po nga ni ki Father Aba, na iyon po ang rector at the same time parish priest, nag-uyon po ang katedral, siring man po sa pakiulay ni alkalde, na ang imahin kan Divino Rostro, iyo po ang masabat sa Porta Mariae, sa gabos na mga iba sa parada. Na ito po si madugtong man sa agihan sa paghadok kiina sa laog kan katedral. Kaya po may kumbaga po durugtungan sa naini. Paghaling parada, diretsong simbahan. Ang pinakarason tabi talaga ni Mike is mas pararumunta ang debosyon kiina. Kumbaga si mga natudantang mga civic events bangot lang, bangot lang. But the very reason for this is the culture and heritage beyond our fiesta. Diyan kita nakaugat eh. Diyan nag-uugat si kung ano igo kitang fiestang ginigibo. Thank you, Danny. Marahay na aga po sa gabos. Danny Cuerdo po kan Radyo Bicolandia. Nakahali na si Father Pabs. Po, si Father Ruiz na lang. Po. Ini po kaya ako taon-taon lain kay itong may pandemya. Yaw po ako sa coverage kang translation and fluvial procession. Ang saro po sa nanonitisyahan ko dyan itong harap pa kang sinabi mo sa bago na nagsasarakat sa andas. So bago lang, ang sabi po ni Mr. Allen Riondanga, ibabalik po nga ni itong palaking. Kung rin ito si Panaw, nagko-cover ako kayo ito, kang magkagawa po ni Harog katong problema sa Birhen, Piña Francia. Gusto ko pong marama, paano tababasahon nini? Dahil di po sa Naga, may mga pilgrims na mairigdi, may mga turista na maigdi. Pagabot po sa pagprosesyon, si mga peregrino, yaon dyan sa panahon ninda, alagad igwaman po nga turista na yaon man dyan, asin nag-uug masinda kang nahiling ninda na nagsasarakat sa andas. Asin sa pagilinda sa roon ay ning garokultura o bagaman parte kan turismo. Senta po ini po babasahon, Father, sa pagiging solemning prosesyon, kultura o turismo. Thank you po. Okay po. So actually po, ang ginigibutang procession is a religious act. It's a really a devotion to ina. So, but sabihin, iyan ang pinaka puso kayan. Pag ika po nagigibo ning sarong relyosong aktibidades o gawi, permi na po yan malawag na may order, solemne, as in may perming igwang itong encounter with the divine. So, pag kita po baga nasa tubangan ng Diyos, nasa tubangan ning mahalagang bagay na spiritual, bako man yan po, perming maribok, perming solemne.
Kaya po para sa laukang simbahan, ang sarong tunay na buyadores talagang nagtataong respeto kina. Kaya bako man ang pagsakat ang ekspresyon, bako man yan ang pinakapuso, paghatod kina na tunay na nasa debosyon. Okay, siguro po iyan ang satuyang tatandaan. Ang mga sa paghiling, magayon ni pong paghiling, ang paghiling iba-iba, pero ang pinagigibo, ang puso po kayan is religious. Dahil po yan mababari, dahil yan mababago. Kaya so siguro po, kaya kung mahiling ta, pag nagpo-procession, nagpapangadyi. Pag nagpo-procession, pigre-respeto ang mga imahen. Pigre-respeto ang sayang pigdidibusyonan. So siguro po yan sana ang mailagta, asin mapakiulayan, o kaya kuguson kang sa tung puso. Tanganing pakasabi po nga na ang lugar niyan, pigibong pilgrim zone, in view kan mahalagang aktibidades na para sa spiritual. So, salamat. Thank you po. Last 3 questions. Ms. Myra. Thank you, El Presidente. Okay, good morning po. Nagali kaya si Mayor, mabalik man siguro. Okay, saro lang siguro kay Sir Rene Gumba. Sir, kasi kan nagtalikod bang aldaw nagpaabot si Mayor ng POC. And saro sa napag-urulan is anti-criminality. Kumusta po ngunyan kadakol kan mapasiring digdi? Sabi nga ni baga ni Sir Allen kaya ito, more or less 1.5 million ang mga maabot na bisita and pilgrims. Kumusta na po itong mga body cams? May gagamiton ba? And ito pong mga HD additional CCTV camera igwang mga blind spot sa Naga. Satyan and follow up. Sige po, Ma'am Mars. Ito pong pag-abot sa body camera, so existing ang yaon tangon yan for the PSO and then igwa din ang PNP personnel ng mga body cameras. As to the additional sets, pipiriton ta pong maihabol bago so kapiestahan lo arab tambak mo madali so procurement process. Ikaduwa so existing CCTV system naka-install na po so bagong mga procurements as in ginagamit tangon yan. Ang instruction po kang sa tuyang alkalde, so coverage kang syudad so mga main roads, main thoroughfares, and then sa mga barangay, ayuson sa mga interior coverage kang CCTV. Kang huri nakaulay mi sa mga iba-ibang eskwelahan and then ibinali na din sa responsibilidad kang syudad sa mga palibot kang mga eskwelahan for the security of our students and those working in the universities and schools. So sa ngunyan yan ang status ta po. Yaon so gamit ready and being used by our deployed personnel tabi. Follow up. Ma'am Myra, dugang lang. Okay, sir. Dahil po igwana kitang mga na-install na mga bagong CCTVs, no? Igwana po actually yung pagtugot na itinao ang Public Safety Office. Siring man po ang Information Technology Office through Sir Rene and Sir Ruel Oliver. Starting Monday po, ang Samuya pong opisina will already have a traffic cam update, traffic update, no? From 7 a.m. to 7:30. Gamitan na po si mga camera kan syudad. So you will be seeing na si traffic situation kan syudad sa mga main thoroughfares. Urog na po itong mga natutungudan kan mga eskwelahan. So we'll be starting that on Monday. Tangarig pong these CCTV cameras can also bako na lang po ini for anti-criminality usage, kundi po also to guide our riding public as well as ito may mga private vehicles in navigating the city, especially during rush hours. Follow up na lang. Kay Mayor ko na kaya lang nagali. Siguro si Sir Allen, pwede nagaro ini. Kasi bago sir, sabi po ni Mayor is, City Hall grounds is not a proper venue kasi government place ini sa mga concerts. Ano na po ngunyan, gusto mong maaraman ang kamugtakan, taigwa mambaga kita ang JMR Coliseum. Ano po yan si pinaka latest information kay ni kasi we heard na igwa pa ning tabang napigdaan ako Bicol.
Thank you. Sige po. Sa ngunyan po kaya, it is but just unfortunate no na for quite some time the JMR Coliseum was really not rehabilitated no. But for next year po, ang aram ta po secured na si Tabang, pangaranan ta po kaya nagpapasalamat po ang syudad sa Ako Bicol Party List. They will be embarking on they will be helping the city in the rehabilitation of the JMR Coliseum. The complete rehab, si pag-irahay po kang atop, kan gutter, kang itsura, pati po si interior. At the same time, the air conditioning thereof. So, kumbaga po, a new JMR Coliseum. Although po, igwalang pong pigpapabaagong mga disenyo, dahil po saro sa naguluwas duman sa disenyo, haliuna si mga kudal kang Coliseum para maghiwas, as in ipagibuho na itong tinampo sa palibot. Dahil po sa disenyo talaga kang Coliseum, may tinampo sa paikot sa palibot kang Coliseum. So we are ang aram ko po naitauna kang CEO sa sa Office of the Mayor itong sarong disenyo. But of course the design will be approved by the Office of the Mayor. So ito po ang kamugtakan kayan. May mga okasyon po kaya kita na dahil man pwede sa Coliseum. No? Halimbawa, ito pong banseto, dahil man pwedeng ilaog sa laog kan Coliseum. It's really designed, the banseto is designed outside. No? Open area dining talaga siya. Dahil po siguro nag-uso ini because of our experiences during the pandemic. No? Na ang gusto ta bukas na, kung sakaling may habutan na sa mga kulob na lugar. And we were able to appreciate na okay palang magkakan sa lugar na dahil man kayo po ang air-conditioned no? ang makakanan. So it's one thing na naiduga, kumbaga kung may sarong positibo na inaitao ining pandemic, itong realization na we can adjust, make some make new ideas para palan mas magayon pangani para sa gabus no? Itong experience kang gabus. So ngunyan po sa ngunyan, City Hall muna kita. But again, sabi nga kay ni Mayor, in 2, 3 years, 4 years time, we will be transferring our events to the new People's Park and Recreation Center. Thank you, sir. Mr. Papa, ikakuta ang last, kaya lang yaong ka na dyan, di ka na lang ang second. Sige po, good morning po. Paulo Papa po of RMNDWNX. For Sir Allen po, sa Sir Allen Riondanga, apura po duman sa mga tinampo nagagamiton po para sa religious and civic activities po durante po kan nobena po kiina, arin pa po ang mga tinampo ang iko-considerar po bilang pilgrim zone. Thank you po. Kaiba po dyan, of course, ang Balatas Road. No? Pagpuon po kan after po the fluvial procession, considered na po siya as a pilgrim zone. Usually po, actually po, ngunyan man lang ang ginibong mga formal declaration. Pero in the previous years, talaga pong kuyan man yan. As practice, no? Pilgrim zone man talaga siya. In fact, in the previous years, pagkasaraduhan na po nga ni Ibaga ang Balatas Road, no? Ralakawan sa naiyan. Ingress, egress, ka nagduduman kiina, nagsusungko kiina, dyan sa sa Metropolitan Cathedral, sa Basilica Minore. Pero po, dahil duman sa deklarasyon na ito, ipig-focus lang po kang syudad itong iba niyang mga resources. One, of course, itong mga barikada kang syudad, dadarahon duman para mas mapasilitate ang ingress-egress no? Kan mga devoto. Si mga dugang po duman ng mga public safety officers, PNP, ilalaag din duman. Dahil po, na-realize naman nga na yaon duman so focus na kan tao after the 9-day novena period bako naman sa katedral. Although ngunyan, ang dilema lang po talagang ngunyan is kasabay ta pa ang bar exam. Kaya siyempre may mawawalat sa sentro. No? May mawawalat sa sentro. Pero for now, yan po ang mga deklarado. Ano? The sentro plus the Basilica Road or the Balatas Road going to the Basilica. Yan po si mga pilgrim zones. Thank you. No rin po magiging effective si declaration po kan CBD1 as sa pilgrim zone and sa kudwa rin po ni sir? Ang declaration po
ginibota during the first meeting of the Joint Operation Center sa Basilica. Kaya effective na po ito kan August 2 or 3 ata, sir, si initial meeting ta. So effective na po ito. Kaya po nga ni ibaga, ang mga preparasyon sa lugar, preparasyon sa plaza, nakadesenyo na talaga siya for pilgrimages na. Okay. Thank you po. Thank you. Last question, Hil de la Cruz. Okay, thank you very much. I-address ko na lang kay Police Colonel Nelson Pacalso ang ang hapot ko si Mayor naghali na. Recently, nahiling ko sa sarong grupo ning mga nag-research kan mga safest city in the Philippines. Sarong grupo po 'yan, napig lag nila sa Facebook. And ang magay na balita, ang siyudad kang Naga, nagkakamarinis po bakit itong Naga City, Cebu. Nagkakamarinis number 8 safest city in the Philippines. Mamantinir ta kaya ang mamintiho kaya natin na Colonel ang pagiging number 8 most safest city in the Philippines ng Naga City. Sa kabila nitong mga naglalabasan ng mga kontrobersiya, itong mga mayroong minaharas na mga kababaihan and kung ano-ano pang mga krimen dito sa Naga. Muli, magandang umaga sa ating lahat. Yes, yung isang krimen lang natin dito mula nung tayo ay umupo dito ay itong pagkamatay ni Rosel. So maliban lang doon ng ibang incident dito sa Naga City, crime incidents, ay talagang mga maliban sa illegal drugs, mayroon tayong mga recorded sa theft, robbery. Sa pagpatay ng ibang tao ay wala talaga kayong nai-record dito sa Naga City ng mga incidents na ganon. So as to that question, ay yes, mamimintin natin ang Naga City ay isa talaga sa pinaka-safe na city dito sa buong Pilipinas. Thank you very much. Thank you, sir. That's conclude our press briefing this morning. Mabalos po sa tayong mga pag-iriba, sa tayong pong mga guest. Thank you very much po. Sir Allen, Father Glenn, Colonel Pacalso, sir, and Boss Rene. Thank you. Thank you sa mga pag-iriba. Inhuli inabot na kita ning pangudtuhan, igapo kita dyan lunch. Inabot na kita ning udto. Supposed to be pamahawan ta yan. Kaya lang pangudtuhan na yan. Thank you. Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Lisa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Let's celebrate Peña Francia Fiesta 2023. August 26, 6 p.m. Miss Bicolanja Public Presentation at Vista Mall, Naga. August 27, 5 p.m. Miss Gay Bicolanja Public Presentation, Vista Mall, Naga. September 2, 6 p.m. Miss Bicolanja Swimsuit and Evening Gown Competition, Robinson's Place, Naga. September 6, 7 p.m. Miss Bicolanja Coronation Night, JMR Coliseum. September 7, 7 p.m. Miss Gay Bicolanja Coronation Night, JMR Coliseum. September 8, 3 p.m. Peña Francia Translation Procession from Old Shrine of Our Lady of Peña Francia to Naga Metropolitan Cathedral. September 8 to 16, 4 p.m. Tagboan Food, Music and Arts Fest, Naga City Hall Grounds. September 9, 7 a.m. First Bicol Regional CTP, Mapping, DRRM Parade Competition, and DBC, DLC, and Major X Exhibition from Panganiban Drive to Plaza Quezon. September 10, 7 a.m. Regional Major X DBC and Band Exhibition, Plaza Quezon, and Bicol Tattoo Arts Festival, Tagboan Festival Site, Naga City Hall Grounds at 8 a.m. September 13, 7 a.m. Scouts Parade and DXMC Competition from Panganiban Drive to Plaza Quezon, 3 p.m. First Naga City
City Inter-School Mass Dance Competition, Plaza Quezon. And at 6 p.m., Bicol Cosplay Arena, Tagboan Festival Site, Naga City Hall Grounds. September 14, 7 a.m., Civic and Float Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon. And at 2 p.m., Peña Francia Boyadones Festival Street and Pilgrims Dance Competition from Naga Metropolitan Cathedral to Plaza Quezon. September 15, 7 a.m., 13th Bicol Regional Military Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon. And finally on September 16, Traslacion Padanlugan from Naga Metropolitan Cathedral to Reina del Bicol Landing at 3 p.m. and Peña Francia Fluvial Procession from Reina del Bicol Landing to Basilica Minore of Our Lady of Peña Francia via Naga River at 5 p.m. Naga na! Uswag ba? Peña Francia! The Peña Francia Festival Civic Events is brought to you by the City Government of Naga, headed by Mayor Nelson S. Ligacion and Vice Mayor Nelly Diasis. Platinum sponsors: Water Tray, Summit Hotel, official residence of Miss Bicolandia 2023, and Santero Residences Naga by Vista Estates. Sapphire sponsors: Coca-Cola, San Miguel Brewery, Suzuki Philippines Incorporated, South Star Drug, Deca Homes, Uma Residences, Futura by Philinvest, and Robinsons Naga. Pearl sponsors: Development Bank of the Philippines, Ver1 Rev Enterprises, Ionic Mineral Drops, LCC Mall, Quantrix, Caramel Bake Shop, Philworks Construction and Supply, and Mark Cafe. Ruby sponsors: Jollibee, SM City Naga, Pepsi Cola, Mang Inasal, Nature Spring, Villa Caceres Hotel, Carl's Catering, Chowking, Land Bank of the Philippines, Lotus Blue Hotel, PhilHealth, Ginebra San Miguel, Hotel Sogo, PLDT, Biggs, and DLTV Co., the official transport service of Miss Bicolandia 2023. Patrons: Dermis Incorporated, Nagaland Development Corporation, Mega Fishing Corporation, Moraville The Gardens, Yellow Cow, Bonaire Marketing Corporation, and IBM Philippines.